Paska. Lalu lebuh bala anak kita nanya ngagai ngagai kita nama reti atur tu, kita enda tau enda nyaut tu piring Gawai Paska Tuan laban iya ngelaungka rumah orang Israel di menua Ejip lebuh iya munuh orang Ejip tang enda munuh kitai orang Israel meremika pala lalu nyembah Allah Taala. Kuli ti kesepuluh nuntung genap iti ruang bilik ka endang tingkah ajar Tuhan di Ejip tu enda datai enggau ngenyit tang udah dipadah berapa hari dulu agi. Nya ke bendar tu tu uji ba penggarap nadai siku orang patut mati malam nya dalam iku orang bisi peluang nyelamatka nyawa anak tuai sida. Semina anak bedus ke sela, semina iya aja patut mati. Semina darah iya aja ke ulih ngasuh pemunuh nyelaung nama kebuah la laban semina Messiah aya aya nyelamat. Tu patut dikenggat ari serak siti ngagai serak siti sampai ke penatai iya iya. Jaku tangkan bekemas darah enggau ragi inggat lalu ngajar. Kudi ti ke-10, ke-10. Jaku tangkan, Udah nya Tuhan lalu bejaku ngagai Moses, Aku deka ngasuh siti agi penusah ti besai ninggang raja enggau orang Ejip. Udah bekau nya iya deka ngasuh kita mupuk. Lebuh iya ngasuh kita mupuk, iya deka muruk kita pansut ari menua tu. Lepas tiga hari pantang Paroah lalu ringgat ngagai Moses sereta nagang iya datai ngagai istana. Tang Moses enda ulih senurutka atur nya laban nyawa anak tuai Paroah dalam penusah ba tanggung penggawa iya nyadi Petara Paroah. Iya enda tau enda nangkang nangkan Paroah ba utai ti deka digaga iya. Diatu Moses meh ke ringgat lebuh lebuh mupuk ari Paroah ringgat regal penggeras ati iya sereta utai ke nyadi ari pemutus iya taja sida bebasaka Moses ke tebal ari orang Ejip enda ibuhka jaku tangkan nya. Tempuh ku ukum Tuhan udah datai ungkup orang ti sumbung tinggi ati sereta enda lurus. Tu meh ukum enggau tanggung penggawa sida mulai ke utai ke udah dirampas. Ungkup orang ti taluk ke pesan Tuhan sida dikelaung ari ukum sereta lepas. Bekemas, pedaka ngagai semua orang Israel iya nya kena sepuluh hari bulan tu genap iku orang Israel enda tau enda milih siku unak domba tauka anak kambin ke sida sebilik. Tuhan udah nerang enggau silik nama ke patut digaga sida ngambika melikat pemunuh ngelaungka sida Pesak Paska, lalu anak tuai sida enda mati. Ba hari ti keten, genap iti ruang bilik tauka mayuh bilik begulai sekali enda tau enda nya nyaka siku anak bedus ke nadai puri. Ba hari ti ke 14 maya lemai hari, sida patut ngayang bedus nya. Sida enda tau enda ngunsut tiang enggau palang pintu sida ngena darah bedus nya. Sida enda tau enda makai dagin bangkang nya datai ke abis enggau roti ti nadai beragi sereta sayur pait. Sida patut makai dagin nya enggau begaut udah masuka garis sereta seja deka mupuk. Lebuh sida ngejang ari Ejip, sida patut terus makai roti ke nadai beragi dalam tempuh tujuh hari. Tuhan nyekap nembiak Iya ngambika meritika pengasi Iya sereta lalu nyembah Iya. Dara enggau ragi. Moses lalu mesangka semua bala tuai orang Israel lalu bejaku enggau sida, Pilih anak bedus ke kita sebilik, lalu sayat anak bedus nya kena kita ngintu Gawai Paska. Pe hari ti ke 14, dua bengkah pekara ti beguna bendar ba atur tu, dara enggau ragi. Sida enda tau enda ngeluarka ragi ari rumah sida sereta nunu roti enggau enda beragi, roti ke nadai ragi, laban sida ke nyau semak deka bekejang, sida enda enda patut bisi ragi ba timpuh tu. Ragi tu lambang dosa, lalu roti ke nadai beragi ngelambangka pengidup baru ke dalam Messiah. Darah ngembuan utai ti mai penyelamat, iya ngelambangka darah Messiah ke siu ba atas kayu regang, ngambika lebuh tempuh pengukum. Elohim Taala deka pengilang ka kitai. Isup ke dikena ngunsaika darah meh lembang penuchi ari dosa. Ingat lalu ngajar kita enggau bala anak kita enda enda tau enda nitihka atur tu belama iya. Indah sebedau mai sida pansut ari Ejip, Elohim Allah endang udah ngajar ruang bilik orang Ibrani pasal nangka sejarah sida ari Tinosi nya ngagai bala anak sida genap taun. Kenyau ari tempuh tu, Paska lalu nyadi pengerami ba ruang bilik. Tu meh peluang alai apai indai ngajar penemu pasal Tuhan ngagai bala anak sida. Sida empu patut nusih cherita pasal penggelapas tu enggau silik. Pekara tu ngembuan pelajar ti manah pendak ungkup kitai. Kitai mesti madahka pengarap kitai ngagai bala anak kitai. Kitai patut madahka pasal utai ke udah digaga Petara. Ukai semua ti ba sejarah, tang utai ke nyadi pe pengidup kita empu. Kitai enda tau enda sama besugang lalu nyembah Tuhan begulai enggau sida. Kudi ti kesepuluh. Ba urung tengga malam, Tuhan munuh semua anak tuai ti lelaki di menua Ejip, belabuh ari anak lelaki raja ke diadang nganti iya nyadi raja, nyentuk ngagai anak lelaki orang tutup ke disimpan dalam bilik ti dalam tanah, enggau semua anak tuai jelu luluk tupi. Parua udah ngasuh bala anak lelaki orang Ibrani dibunuh enggau enda dikelaung. Tuan udah netapka syarat, semina anak tuai aja ke mati. Pegenap iti rumah ke nadai diunsut enggau darah anak domba, sekurang-kurang bisi sekurang orang mati. Ukum Tuhan udah labuh enggau penuh bendar atas petara petara orang Ejip ke alai Parua nyadi wakil sida. Nadai siku petara orang Ejip bisi ngangkatka jari lalu nulung. Nadai mega perua ulih ngaga nama-nama dikena nyeliaka penusah besai tu. Sebaka enggau perua, dosa kitai ulih meri empas ti jai ngagai orang ukai lalu baka Moses mega penaluk enggau penggeliat iya nyelamatka mayuh orang. Sida enggau bala anak sida dipinta nyerara diri ari orang Ejip lalu menggepuruh ba rumah sida empu, laban enti orang Israel ditemu ba rumah orang Ejip, sida sama deka mati ba jari melakat pengerusak. Sida mega diasuh nyentung Hari Paska nyadi ke atur ke udah ditetapka, laban enti bala anak sida nanyaka pasal pengawa nya, Sida patut madah ke sida udah dientu diintu enggau manah sekumbang di menua Ejip. Lebuh melikat penggarusak bejalai malam hari deka munuh anak tuai mensia enggau anak tuai jelu, iya deka ngelaungka rumah sida. Lalu nadai siku orang Ibrani ke bisi tanda darah ba tiang pintu sida dibunuh. Sida orang Ejip minta pemendar mai diri sebilik datai ngagai rumah orang Israel ba malam ti Ngenakutka nya lebuh maya melikat Tuhan deka munuh anak tuai orang Ejip. Sida nemu petara-petara ke disembah sida nadai nemu utai, nadai kuasa nyelamat lalu nadai mega kuasa munuh orang Israel lalu nyambut penatai orang Ejip ke arap tama ngagai rumah sida.